Цӕгат Ирыстон цы къабӕзты фесгуыхт, уыдонӕй иу у спорт. Нӕ кадджын фӕсивӕды нӕмттӕ зындгонд сты ӕнӕхъӕн дунейы. Ном кӕнынц канд сӕхицӕн ӕмӕ сӕ къабӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма сын цард чи фенын кодта, уыцы уӕзӕгӕн дӕр. Нӕ абоны ӕрмӕг Горӕтгӕрон районӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы ран ис республикӕйы спортивон куырдадз. Гаджиты Тамерлан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕм фыццаг хатт йе ргом аздӕхта, телевизорӕй сӕ куы федта, уӕд. Лӕппу цӕхӕртӕ скалдта, тынг ӕй бафӕндыд зындгонд спортсмен суӕвын. Йӕхиуыл кусын райдыдта дыууӕ азы размӕ, тырны уӕлахизтӕм. 14 азмӕ сӕуа. Ӕз-иу телевизоры кастӕн вольный борьбамӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ ӕз дӕр папӕйӕн загътон, мӕн дӕр борьбамӕ фӕнды, мӕ бакодта борьбамӕ. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст Цӕгат Ирыстоны рагӕй ссис национ спорты хуыз. Уӕлдай тынгдӕр дзы басгуыхтысты Горӕтгӕрон районы. Ныронг сын цы бантыст, уымӕй уӕлдай бынӕттон скъолайы хӕрзтӕ бӕрӕг дарынц фӕсивӕдыл. Тохы бацӕуынц, фӕнды сӕ уӕлахизтӕм, стӕй кад кӕнынц сӕ райгуырӕн республикӕйӕн дзюдоисттӕ дӕр. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы уӕнгты хсӕн сты ацы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Таймазты Мӕдинӕ ӕмӕ Хъайсынты Мӕдинӕ. Сӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сты тренер Джиоты Герасы къухы. Йе рмдзӕф бӕрӕг дары, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бирӕ хӕттыты уыдысты алыхуызон ерысты уӕлахиздзаутӕ. Фӕлӕ цыфӕнды бӕрзонд бынӕттӕ куы ахсой спортсментӕ, уӕддӕр сӕ тренерӕй рох не сты. Бирӕтӕ босанчмӕ феныс гыццыл кусын хъӕуы зын у, фӕлӕ основной кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ кӕй фӕнды рамбулын, бирӕ цыдӕртӕ уыдон Шавенч. Хицауадӕй дӕр, школы хицауад кӕм турги дӕр хорз у отношение. Дзӕбӕх кӕсынц, дом афтӕ дзӕгъӕл, дзӕбӕх. Алы хъуыддаг дӕр сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Спортивон скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ кусынц алывӕрсыгӕй. Ӕмхиц кӕнынц фӕсивӕды спортмӕ, уый иу хъуыддаг у. Фӕлӕ канд ӕнӕниз уой, уый тыххӕй нӕ. Аразынц сӕ, дунеон фӕзтыл чи фӕуӕлахиз вӕййы, ахӕм дӕснытӕ. Спортивон ахуыргӕнӕндон ис фондз хайады. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ӕмӕ дзюдойӕ дарддӕр ма фӕсивӕдӕн фадат ис уӕззау атлетикӕ, самбо ӕмӕ боксы секцитӕм цӕуынӕн дӕр. Йӕ хъомылгӕнинӕгты нымӕц хӕццӕ кӕны дыууӕ минмӕ. Ардӕм цӕуынц районы 12 хъӕуӕй. Перед началом учебного года Ахуырады азы райдианы ахуыргӕнджытӕ семӕ фӕкусынц, фӕдзурынц, спорт адӕймаджы царды цы ахсджиаг бынат ахсы, ууыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ пайдайаг зонындзинӕдтӕ сты. Республикӕйы спорт уарзынц стыр хорзӕхау. Уӕдӕ нӕ фӕсивӕд дунеон ерысты сӕхи куыд равдисынц, уый дӕр фенӕм. Дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕн. Ног фӕлтӕртӕ сӕ размӕ вӕрынц ног нысӕнттӕ, афтӕмӕй та уӕлахизтӕм дӕр бирӕ нал баззад. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.